Ya kim dön diyor sana birader ya. Kasılmışsın kendi kendine. Seni sayan bile yok kardeşim. Seni unuttular. Unuttular. Primci kolpacı. Kendi kendini büyütüyor işte. Uyduruyor. Yok video at, video at. Yok YouTube yap. Sana kim ne diyecek kardeşim? Kolpadan sallıyor işte. Sansasyonel haber için. Anladın mı kardeşim? Kolpasında bu da. Arkadaşlar 10 dakika ara veriyoruz. Ya yalan atma birader ya. Yalan atma ya. Yalnız kaldın, tek kaldın. Koko partilerini yapıyordun. Çakal. Villa partileri, koko partilerini ben mi yaptım? Dedem mi yaptı? Gelmiş yalnız kaldım. Yok ciddi ilişkim bitti. Depresyona girdim. Ya siktir lan. Kimi kandırıyorsun? Çakala bak. Bizi salak yerine koyuyor. Gerçeği de anlatmıyor bu da ya. Yoksa her gün birlikte iş yapmıyorum valla. Gel. Ayaklar katır ayağı olmuş. Çok kötü bir vaka. Bu ayakları ben bilirim. Bu ayaklar katır ayağı olmuş. Ben uzaktan bile tanırım. Ya. Bu ne baba ya? Bu birikmişlik ne ya? Tutacağım böyle. Çekeceksin baba. Mandal gibi. Getir mandalı. Getir Yakup abi mandalı. Eyvallah. Eyvallah 31 Johnny Muhammed. Getir mandalı. Çek. Ne lan bu böyle? Vaziyet ne lan böyle? Şişmiş şişmiş balon gibi. Dokunacağım iğneye patlayacak. Selamünaleyküm beyler. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Artık bu sene itibariyle gece 12'den itibariyle 2026 senesine girmiş bulunmaktayız. Ben de artık arkadaşlar kendime çeki düzen verdim. Artık kendimi geliştirmeye, değiştirmeye çalışıyorum. Artık yaptığım hareketlere, tavırlara dikkat ediyorum. Artık Türkiye'min yanındayım. Türkiye'mi çok seviyorum. Artık değişim vakti geldi. Sizden ricam desteklerinizi bekliyorum. Sadece yakında beni yakından takip edin. Yakında güzel gelişmeler de olacak. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Görüşürüz. Bye bye. Yeni yıl mutlu, huzurlu, sevgi dolu geçsin. Sanki sürpriz yumurtadan çıkmış gibi ya. Şov yapma güzel kardeşim hadi artık. Alt tarafı bir paket göstereceğim lan. Ne bu şov? Oh. Yeah. Rahatlattın beni kardeşim. Rahatlattın. İyiydi baba bu kadar basit. Oo. 1000 yıldır tırnaklarını yıkamamış adam. 1000 yıldır. Çok dile kolay. Dile kolay. Dayım 1000 yıldır tırnaklarını yıkamamış. Yani zehirlenme garanti. Pattaya'ya gitti koku çekmek için. Yani boşuna gitmedi Pattaya. Orada gidecek Zula'yı alacak. Kokuyu patlatacak. Ya işi biliyor baba bu işi biliyor. Ya çok yapmacık gülüyorsun oğlum ya. Bırak bu ayakları bırak ya. İzlensin diye yapmacık gülüyorsun. Anladık ya. Çok itici oluyor yeni böyle yapma. Aa, Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ulan bu kadar videoyu beklettin. Bu muydu lan yapacağım video? O kadar beklettin beklettin. Tırttan video yapmışsın lan. Tırt olmuş. Tırt. Oha. Kabak gibi açılmış. Hep kokodan. Yani hep baba. Hep. Yani zarar vermiş. Madde kullanmaktan kabak gibi açılmış. Ya kullanırsan madde böyle olur. Ya. Kim sana direkt madde kullan. Ya. Bedelini ödeyeceksin. Bu iş böyle. Yani bu iş böyle oğlum. Keyfini düşüneceksin diye al zarara çıkıyor işte. Bu iş böyle. Bir de baba niye video yapmadı biliyor musunuz? Bilmeyenler var mı aramızda? Aramızda bilmeyenler var. Dur izah edeyim. Arkadaşlar
Neden Enes Batur çok ara verdi? Neden video çekmedi? Sebebini söylüyorum. Arkadaşlar, bataklığa düştü Enes Batur. Madde bataklığına düştü. Kokoba maddesine düştü. Koko bataklığından çıkamadı. Şimdi video açarsa millet görecek. Anlayacak. O da kendini gizleri kapattı. O yüzden video açmadı. Video yüklemedi. Anladın mı güzel kardeşim? Yani kendisini gizledi. Mecbur gizledi. Yoksa nasıl yapacak? İkisi yan yana olmuyor. Ya bataklık ya video. O da videoyu seçmedi. Bataklığı seçti. Olay bu. Yani o kadar büyütmeye gerek yok. Yani sen niye yoldan çıktın Enes Batur kardeşim? Çünkü madde boşluğuna düştün madde. Sen yoldan saptın. Ne güzel YouTube yapıyordun salak saçma videolar ama paranı alıyordun. Ama sen yoldan sapıttın. Yolunu sapıttın, bataklığa saptırdın. Bataklığa düşmeseydin yine işini yapardın, gücüne devam ederdin. İş güç sahibi olurdun. Ama işte bataklık çok kötü bir şey. Yani idrak edemedi, yolu yani şey yapamadı, sapıttıramadı anladın mı? Düzgün yola giremedi. Yani rayına oturtamadı yolu. Gitti orada saptırdı. İşte bataklığa düştü. Kötü oldu ya vallahi. İnsan kendi kendine yapar baba. Bile bile yapar. Anladın mı? Yani kimse silah zoruyla tutmaz. O bu yolu seçti. Kendisi bilir. Yani kimse silahla tutmaz, zorlamaz. Kendisi bilir. Video çekmeyi nasıl başarırsın baba? Kokuyu bırakırsan, maddeyi bırakırsan, yani uçurumdan çıkarsan, bataklıktan çıkarsan videoyu çekersin. Ama koku maddeyi bırakmadığın sürece bir bok olmaz. Vallahi. Ya sen ne üzüleceğiz oğlum ya. Ben çünkü bu konuşmayı yap. Yani özenecek ne tarafım var oğlum? Salak saçma. Çocuk videoları çekiyordun işte. Şey niye üzüleceğiz ki? Yani. Özenecek bir gerekçe de yok. Madde de yok. Kusura bakma. Yani sen bu yollara geç. Yeğenim geç. Geç bu işleri. Paraları yedin. Bize mi sordun? Yedin paraları. Şimdi video çekeceğim diyor. Geç bu ayakları. Geçen seneler neredeydin kardeşim? Aklına şimdi mi geldi? Dakika 1, gol 1. Görüyor musun? Palavra. Hep palavra. Video çekeceğim. Şöyle yapacağım. İyi olacak. Al. Videoyu almış bile. Reklamı almış bile. Depresyon ayağı yapıyordu. Al. Reklam da almış. Tüm YouTuber'lar mı böyle kolpa yapıyor ya? Bilmiyorum ki. Kardeşim sana bunlar yakışmıyor ya. Marketten alıp yemek yakışmıyor ya. Sen VIP adamsın kardeşim. Git lüks yemek mi yesene ya. Lüks mekanda ye işte. Cimri midir nedir bu ya? Onunla parası var gidiyor marketten yiyor. Git kardeşim biraz para harca. Gitmişsin o kadar uzak ülkeye. Git lüks mekanda ye iç. Allah Allah. Ya Rabbi. Tezgah açılmış. Tezgah açık. Alıcı eksik. Analizime dayanarak söylüyorum baba. Analizime dayanarak. Tezgah açık. Alıcı eksik. Ya. Çalışıyorlar. Ya hadi ya boş yapma ya. Seks partisini ben verdim değil mi Enes'im? İyi aile çocuğusun. Seks partisini ben yaptım. Ya geç artık yalanları ya. Bu da sürekli kolpa yapıp duruyor ya.